langsung saja. Kali ini saya mau unboxing baterai Asus. Obengnya mana? Yang barusan saya beli di Tokopedia. Kamu belinya di mana, Sur? Tokopedia. Di Tokopedia. Ya, kalian yang mau belanja-belanja dibeli di Tokopedia banyak. Karena baterai teman saya ini bocor, jadinya saya beli baterai. Saya yang beli. Oh iya, saya yang beli. Kali saya mau unboxing, mau bongkar-bongkar paketannya barusan datang tadi. Gampang lagi. Via JNE tuh cepat dan terjamin. Oke, langsung saja di sini saya tutorial ganti baterai. Loh. Rawat. Ya, kita buka dulu baut-baut di bawah. Itu tutorial buka laptopnya ya. Sekaligus. Bingung ya nonton video. Ya, saya buka-buka. Ini fontnya. Tuh. Balik, Pak. Iya, kebalik. Tuh, harganya bisa dilihat sendiri ya. Belum saya konfirmasi lagi di Tokopedia. Saya tes dulu baterainya, baru review. Konfirmasi review. Oke, saya bongkar-bongkar. Tuh, tulisannya jangan dibanting. Iya. Nah, itu tadi jatuh. Bisanya. Itu harganya mahal, Pak. Oh iya, harganya mahal. Itu adegan yang tidak boleh dilakukan. Saya yang 500.000 dibanting-banting ya. Ini harganya 500.000. 475 sih kalau mahal jadi. Kalau bisa GME ongkirnya dimurahin sih. Kirim sendiri, Pak. Ini kok susah ya? Itu loh ada gunting loh di atas sehan di sampah. Ya. Oke, kamera lempar gunting. Oh, iya. Oke, kamera. Lempar gunting. Gila, Pak. Masih ada lagi. Bener loh. Ih, kerasnya. Dan baterainya menuju ke situ. Ih. Ini udah sering dibuka jadi gampang. Patah-patah. Ya, kali ini saya membeledas-beledaskan. Jadi ini Asus X45JN. Kok baret-baret ya? Satu baret-baret. Ini baterainya nih yang mau diganti nih. Jadi lepas dulu pertama soketnya. Duh, nggak kelihatan nih. Ini soketnya nih kan, soket baterai ini. Copot aja. Udah copot kan? Dicopot. Jadi aja, baterai gitu. tanam itu sebenarnya bisa diganti. Yang bilang nggak bisa diganti itu siapa ya dulu ya? Alfando. Saya dibohongin.
Ini kan habis itu dia dicongkel kan, tarik kan. Kok nggak bisa sih pakai bantuan kan. Nah ini baterainya. Yang mau beli barang bekas saya ini nggak bisa dipakai. Tapi kayaknya bisa sebenarnya. Bisanya unboxingnya nggak selesai. Ini yang unboxing setengah-setengah nih kan. Enggak. Oke, ada tulisannya caution sensitive electronic device do not ship or store near strong electronic. Kamu nyeluk gantiannya sopo? Ih, kok dibanting sih? Oh iya nggak boleh dibanting. Kamu meletup. Tada. Ini baterai baru. Serta buka itu. Tada. Kita samakan dulu versinya. Sini. Ih, kok beda ya? Beda kan? Yang ini 3070 mAh. Biar universal. Yang ini kok sangat beda ini, jauh sekali. Ih, barangnya nggak sama, Kapasitasnya beda loh. tapi kayaknya kompatibel aja sih. Kapasitasnya beda loh. Beda pak, ratingnya juga Besaran yang lama. iya, enggak besaran yang baru. Ya bagus lah. Enggak pak, ratingnya lo beda juga. Ini kayaknya baterai KW deh. Laptopnya isinya banyak sekali. Laptopku lu isinya cuma papan satu bos. Ih, bener loh. Videonya. Ih, coba dulu lah, mudahan berhasil. Bodo amat. Tip. Aku pengen tahu isinya apa ini. Baterai tok. Baterai tas-casan itu. Ini tekan aja ya. Tapi iya yang bunder-bunder tuh ya. Kok nggak buat sendiri aja bisa. Tapi ya itu. Ih, tadi baterainya gimana sih? Merahnya di sini. Oh iya, merahnya di sini. Ih, kayak mana sih kan? Ih, bener loh. Rawat. Ini bengkokin ke sini, bengkokin ke sana. Oh iya kan. Oh iya suruh obatnya lupa nggak tahu. Iya, saya harus ngobat soalnya saya. Ini apanya sih? Ih, baterainya ini kok panjangan sih? Pendingin. Di ini kok kepanjangan, Di? Ya, biar universal kan. Tinggal colokin dulu. Pendingin apanya? Pendingin dari sini. Iya. Itu pendingin. Eh. Dalam Maaf ya sini- Gan, kita amatiran Gan. Dalam sini ada apa namanya? Pasta itu apa namanya? Lupa aku ya. Pasta gigi. Ada cairan pasta Iya. di dalamnya sini. Aduh, saya lagi. Kabelnya lo kepanjangan, potong dulu. Ini kabelnya kepanjangan ya? Kabelnya gak kepanjangan. Enggak. Iya. Bengkok-bengkokin aja dong. Aduh. Amatir kan. Mudahan tidak terjadi fatal Soalnya putus. error, fatal error. Iya kabelku nih putus loh, kabel anu tadi. Oh ada yang bengkok. Ini kejepit nggak masalahnya? Enggak. Soalnya enggak sih. Bentar, cek dulu pak. Enggak ada. Nggak ada anunya kan? Bismillah, udah nggak kejepit. Bismillahi. Tawakkaltu. Jadi bisa. Coba Sur. Ya Surya masih berusaha untuk menutup. Ini Jadi ini baterai yang lama, riskan sekali nih. ini baterai yang rusak dan sudah diganti dengan yang baru.
Berarti Rengga mau unboxing. Saya jadi penasaran isinya, jadi saya pengen bongkar-bongkar. Baterainya sepatu bisa dicas. Cas manual. Oke, nggak usah dibawa dulu. Oke, lepas aja. Saya lagi sakit kan. Kita cek. Bukan ngecas. Ya, dia ngecas. Oke, kita tes. Apakah baterainya terbaca? Ya jangan cas ya. Tapi kok beda ya? Tapi sama A41XX X550. Sama kan? Cuma ini versi apa nih? AS. Baterainya terisi. Mukaku sensor, Pak. Iya, Tit. Lebay. Ya. Casnya masuk. Tuh. Nggak bisa bagus ya. Bisa. Oke, baterainya Baterainya terisi. Berarti kursornya pindahin toh. Oh kita ya. berhasil. Tuh, keren. Oke. Itu tadi unboxing plus tutorial cara buka dan masang baterai Asus. Nanti kita unboxing ini. Ya, terima kasih sudah lihat kan Channel YouTube. Anda. Channel YouTube Anda. Anda buat channel YouTube. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum.